Hujan dan angin kencang melanda Pelabuhan Merak. Sejumlah tenda ambruk. Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten dihantam cuaca ekstrim berupa hujan deras dan angin kencang Rabu 27 April 2022. Video hujan deras dan angin kencang di Pelabuhan Merak, tenda pemudik sampai ambruk. Bikin panik hujan deras dan angin kencang di Pelabuhan Merak, tenda peristirahatan pemudik sampai ambruk dibuatnya. Selalu waspada buat teman-teman dan para pemudik sekalian yang sedang dalam perjalanan mudik lebaran. Seperti yang berada di Pelabuhan Merak, hujan deras hingga angin kencang melanda pada Rabu 27 April 2022. Kejadian tersebut terekam kamera dan videonya beredar luas di media sosial. Salah satunya diposting akun Instagram @info_lebak_banten. Hujan dan angin kencang yang terjadi sejak pukul 18 waktu Indonesia Barat tidak membuat aktivitas bongkar muat kapal di seluruh dermaga terganggu. Salah satu anggota Basarnas Banten, Fauzan, melaporkan bahwa kondisi cuaca di Pelabuhan Merak pada pukul 21 waktu Indonesia Barat masih diguyur hujan.